Hello guys, jotonon lamsopiro ani YouTube channel o hinke norok bahai tongbai khaklayo jotono kaham tongbai ne hinai tabuk hinke ang mokhango cream rok fuloi ang biang thananai narokno sawana bazaro kisa thangnani hinai shopping rok khaina hinai thananai menta mokhango cream rok fuloi tongo hinke norok nai tongdi ani video no paiesak hinke tei comment rok khai sadi ani video no bahai nangjak tei chaya rok tongkha hingke ani kisa comment khai sadi ang basuk blog rogo expert ingye khubla je chaya tongmani hingke ani comment khai sadi hingke norok ani video no paiesak nai tongdi tabuk hingke ang jotono ready ingpaikha norok bahai nangjak ni lok ang simple kini thangnai hingke tabuk ongkhor gana onorok no kaisa ang phunugorando ikonai di ang ani yakbai ang khumslamani norok bahai nangjak comment khai sadi omo hingke haino bazar ta chung tongma ganani amukhe bazar tei chung on jaga thangnai tabuk hingke sokpai ko vishal mega mart yango ke tabuk broi rok ni mang dress tam dress nanai kisa nai tongo naisidi dress nai tongmani ang abo na naithokha hingke se naithokjak ya hai pono kisa norok no phunukna bagui se khai tongo yangke jotono chela rok ni mang amo hingke ke tufloro o chela rok ni mang hingke tam nanai nai tongo chelarong to na yang norok no haino phunukmani se hingke yango kaisa naidi tambo bo angbo siniya bo tamjan chikon teke swnamjak kat ni swnamjak hingke tei phunukgano ikon hedi ang siniya do kahama ke swnamjak se hai pono tama khaibono ang siyata abo hingke shopping rok khai ongkhor mase lama o program chole tongo omo hingke cherai rok ni program do mane school rok ni ta school student rok ni ang norok no asuk sound khonari malia tamni hingke copyright phainai amoni bagui nahadi borok busuk bangmani yang mosalaimani jak hingke belai tongthokha program chale tongora now I welcome the oro naite moga damni masala khaijak chana muchongo hinai isa paina kha naite chana hinai ta hai pano tabu hingke thas thangsinai asuk dugui tongliyata hingke naidi ayang sakao busuk ke borok nai tonglai obo hingke hostel ni borok rok nai tonglaio saka tei belai mar hinke Tini ni video omsuk jora na ongsinai naibai kha akoka tabok thangsinai borok ni bo painen digin thang tongka bye bye next video malai nai